Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. BFE channelor torfóttu onora beggúnore salam. Toi aziya añára Allar rahámot ekkán tong foijjonto aigí goi. Toi onoráre añí ekkán tongottú cúru abar dahá dibolla aiccí. Toi hoitó sádde mane ere ဘိင်း ကဗျာ လင်္ကာများ. ဘိင်း hoóde kañí hoó, 33 fara hoó, ar ကဗျာ mane ကဗျာ, လင်္ကာ hoóde lengga ókkol eriya. Lengga hoóde yián onoráre oriyó mane ki dahá diye giyé toi kañí hoór kobbiyar ar lengga ókkol. ရွတ်ဖတ် ရေးဆိုလာနိုင် foro ar lekó. Toi nembá kañí mare diyé de, uggúa kobita diyé, toi kobita uwar nam óilde တို့ကြောင့် ကဗျာ, တို့ကြောင့် ကဗျာ eriya, ကဗျာ mane kobita. Toi onoráre añí ebbar mane fori fúnaiyum, onorá kéyal goríba buli acá gorí. တို့ကြောင့် ပန်းကလေးများ ပွင့်တော့မည် ဖူးတဲ့ ဝင်းလုံးကြီး၊ နေရှိမှာ ရွှေရည်လောင်း ငါတို့ စာသင်ကျောင်း။ Toi ibáre lekké de ကဗျာ sare sara óile oriyó onorá lof faiyó. Mane Pemna Mauni tenge lekké, toi onoráre abar kobbiya ibáre añí abar fori fúnair. တို့ကြောင့် ပန်းကလေးများ ပွင့်တော့မည် ဖူးတဲ့ ဝင်းလုံးကြီး၊ နေရှိမှာ ရွှေရည်လောင်း ငါတို့ စာသင်ကျောင်း။ Toi kobbiya ibá lekké de, mane kobbiya sara óile Pemna Mauni tenge lekké. Toi baade mane kobbiyar maána onoráre hoitó saidde, တို့ကြောင့် mane añárar iskul, ပန်းကလေးများ ပွင့်တော့မည် fúl ókkol fúçibo goi, ဖူးတဲ့ ဝင်းလုံးကြီး dheñra ókkol mane fari fari nelibo. နေရှိမှာ ရွှေရည်လောင်း ငါတို့ စာသင်ကျောင်း။ Neci hoóde belir córak, ရွှေရည်လောင်း hoóde denúa belir córak foribá, cúna rongor dikká. ငါတို့ စာသင်ကျောင်း။ Toi hoitó sádde cúna rongor belor córak foijjé añárar iskulor mare. Toi baade arebbar ere hoóde, ဟန်အမူအရာနဲ့ ဆိုနိုင်ကြရဲ့လား, tuáñra gar mane ki át theng lari, gar súrotore mane ki jisimore lari óri tuáñra mane kobita ibá fori faribá né? Te abar ere hoóde, ရုပ်ပုံကြည့်ကာ ရွတ်ဆိုစို့။ Mane fung ókkole sai sai foro, ဗျည်းသံ kañí hoó abas ókkol, ရုပ်ပုံ ရွေးချယ်စို့။ Fung ókkol ar mane ki baso. Mane ki ókkolor kañí hoór abas ar fung ókkol, sóbi ókkol eri inore ki goró? Baso, 2 lombor mane. Baade añára foila fúrai félaiyi, ehón thambu foijjonto aiccí de eriya. တမာပင် ရွာအဝင်။ Tamabin hoóde nim gas. Farar mane ki dennán muk asé, goli boccót asé, yíanor mare ki asé, nim gas asé noddire. Farar mare, farar mukot nim gas asé. Toi ibáre mane foitto sailé တဝင်းပူ တ ဝင်းပူ။ Toi ibáre onorá mane ki lekíbolla sistem dahá diyé, ere onorá lekí cíkaiba fuaindóre. Toi kañí hoór hóruf loi ere mane ki word ókkol ainniya, mane တဝင်းပူ cúru loi တမာပင် aiccé, nim gas aiccé, baade te aiccé, bacá aiccé, baade teng aiccé, miyula. Toi abar ထပ်ဆင့် 2, ibáre hoóde ထပ်ဆင့် 2. သားသမီးတွေ လက်ဆောင်တွေ bátoré beggúne mili hoó. Mili hoó mane လက်ဆောင် hoóde fottí átore diyóri beggúne mili juli háito hoóde. Toi ibár nam óilde ထပ်ဆင့် 2. Toi ibár ထပ်ဆင့် 2 ibá engori lekíbo. Toi ထပ်ဆင့် 2 ttu word aiccé de သမီးတွေ bátor mojlis, ထန်းပင် ထန်းပင် talgula gas, ထိုင်ခုံ chair. Toi baade ဒရေ aiccé, ဒတွေ aiccé. ဒတရေရုံ သားမျိုးစုံ။ တရေ mane laóring, ရုံ mane hórguc, သားမျိုးစုံ mane dóilla bodóilla januar. Yiántu သား hoóde ibá onorá bicí kéyal gorá foribó, gussoré hoódde no, သား mane januaroré hoódde, yián ekká kéyal rakíba. Baade ibáre hoóde ဒတွေ။ ဓား ထွေးတယ်, ဓား dhúi fora foribó né. Baade ibá lekíbo de system. Baade ဓား dhoittu aiccé de ဒရယ် aiccé, ဒေါင်း mani moyor aiccé. Ere uggúa añára bicí mani ki añárar Bormar rosom uggúa gula diyé. Ibá óile bicí mani famous, Myanmar nangor mazé bicí mani ki mani badicá ókkole estemal goijjé de gula. Ehón añárar Myanmar nangor mazé bicí mani ki zezi gore, bicí monga ar bicí omilo. Myanmar nang အထက်ပိုင်း အောက်ပိုင်း ke bicí mile. Ibá ဒူးရင်းသီး. Ibá asóle añí bicí fosón gorí. Toi ibáre hoó de añára Rohingya hotár mazé duriyam. Ibáre añára Rohingya hotár mazé duriyam buli hoó. Onora zodi mani research goitté moto oinno mani sai faribá, Google ot mari goli gorí cúndor gorí ibá hondilla rosomi gula de yián. Toi añára ဓား dhoir mazé aigiyói, ဓားတနည်းတန်း ပင်လယ်ကမ်း. တနည်းတန်း hoó de umbari za, ပင်လယ်ကမ်း hoó de doriyar hañsá. Doriyar hañsát umbari de. Iín zettót mani ကဗျာ, mani ki cúr ókkol iínor hotáre mani ki bonaiyóre háraiyóre hoó foré. တနည်းတန်း, ဓားတနည်းတန်း ပင်လယ်ကမ်း, ပင်လယ်ကမ်း, doriyar hañsát umbari za. Ibáre foré de ဓားအောက်စိုက်. Ibáre foré de ဓားအောက်စိုက်, ဓားအောက်စိုက် engori lekíba system dahá diba. Toi တနည်း mani umbari, umbari za. Ene um fata, baade ဓား mani suri, ဓာတ်ခဲ mani battery. Toi nang aiccé, နားနဖူးပင် နံသာထင်, နံသာထင်. Mani kualor mazé, zendilla kualor mani ki bodon asé, kualor konfang asé zaga, yiánor mazé sondon dito hoó de, နံသာ mani sondon. Te duror mazé añára duri hoitó sailé, fuaindóre buzái sailé, sondon hoó de ibá bicí sáfa goré de, mani နံသာr bútore ibá honó sinná far fuaindóre, mani sóna hár hoileyó estemal óibo. Baade ibár nam óilde nange. Toi ere nange lekíbo system dahá diye, baade nangor hóruf mani word asé, နဖူး hoó de kual, နံ hoó de bel, နနံသီး hoó de henac. Toi baade añára လေ့ကျင့်ကြရအောင်, practice gorí saiyum, ibá yíanore ki hoó, telephone hoó, ibáre patenti hoó, baade yíanore demmi hoó, toi onora ediyán asé de iín, onora mani ki fei gorí saiba. Toi ပ zu aiccé, ပပုလွေမုန့်, ပပုလွေမုန့် ကိုဖိုးထုး, ကိုဖိုးထုး ye Murali Bazar en hoó de. Baade ibár nam óilde ပစောက်. Mane ibá óilde ပုလွေ óilde bací, ပေတံ mani fish comb, ပန်း mani ful. Baade ဖ attú aiccé, ဖရုံယိုအလွန်ချို, sal kuáñrar roi bicí moza. Toi ဖရုံယို hoó de añára Rohingya hotár mazé hodún murabba hoó, murabba onora sinó no honí fari. Murabba hoó de endilla faluda taluda mazé hodún hañdi hañdi murabba de diya. Iínoré mani yo, mani ကျောက်ချဉ် hoó de diya, ကျောက်ချဉ်. Toi abar ibáre ဖဦးထုပ် buli hoó, ဖဦးထုပ် buli hoó. Toi ibár mazé lekké de ဖရုံယို, sal kuáñrar roi, ဖိနပ်, sendal, baade ဖရဲသီး, tumbus lekké. Baade abar ki aiccé, ဘ ဓာတ်ရှပ် aiccé, ဘဗလာကြီး ဆင်ပြောင်စီး, mane ဆင်ပြောင်စီး, mane dhoóñr háñtiroré udda mudda óiye de ki goittó hoó de, sorer hoó de. Toi baade ibár nam óilde ဘ ဓာတ်ရှပ်, ဘ ဓာတ်ရှပ် hondilla lekíbo system, onorar yar mazé torika tinnán loi dahá diye, တစ်, baade နှစ်, baade သုံး, baade ဗလာကြီး hoó de, mane dhoóñr bori ola en hoó de rine. Bera hoó de, onora siniba fallai, hoñsara mazé beca beci fure, hoñsori ful hoó de, ibáre bera pem buli hoó. Bera pem, hoñsori fulore bung mani bung. Dhulore hoó de eriya. Bung loi dhul loi bec kom, onora yián kéyal goríba, bung mani dhul, dhul. Dhul baza dhul. Baade ဘဘအို စည်းလို့ကျိုး, bura maincóre ki goré, berai anir goi. Ibá óile nam óile bagom, toi intu bagomor word aiccé de in óile အဖိုး, abbóre အဖိုး hoi fora foribó, baade ibá óile bi, အဖိုး mani bura manúic, dadare yó hoó, dada eri ziya. Toi ဘီ mani foni, ဘဲကလေး mani háñcossó. Toi baade မ aiccé, မမလေး ဝလုံးရေ maiyafuaye, မမလေး hoó de maiya, mane မမလေး maiyafuaye ki goré, ဝလုံး 300 leker. Ibáre hoó de မ, မ ttu hórof aiccé, မမ ဘူးဘူး, မောင်း mani bung, bung. Añárar bung hoóile añárar rosomi, añárar Rohingya culture or mazé héndilla biya cádi óile bung hoóde inoré estemal goré. Yián e bung íba ze mane zañs, bung, mane ki, zuri, inoré estemal goré. Ar uggwá asé dé မီးပုံးပျံ, မီးပုံးပျံ hoóde waigga ze, zenne waigga maze mazé Hindu, Borgua, Buddhist koum ókkole waigga hodún tulé inoré. Toi yiántu လေ့ကျင့်ကြရအောင်, ki goijjum añára practice goijjum, ibare ki hoó, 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 añára saiyum. Baade, nembe gange, gange mare hoódde, တစ်၊ နှစ် စကို ရှစ်၊ ek, dui, fonnare muhábbot gorón hoódde niya. Baade တစ်၊ နှစ် ek oddo dui diye, တစ်၊ နှစ် စကို ရှစ်၊ ek, dui, fonnare muhábbot goró. သုံး၊ လေး မသိတာ မေး၊ tin oddo sar mare no zane de yián fusár loiba. Baade, ငါး၊ ခြောက် နှစ်စဉ်ပေါင်း၊ fañs oddo só foila bosór, fañs oddo só foila bosór. ခုနစ်၊ ရှစ် တပည့်ရှစ်၊ ခုနစ်၊ ရှစ် တပည့်ရှစ်၊ hát oddo añctho cágitore muhábbot goró. ကိုး၊ ၁၀ ကြိုးစားမယ်၊ no oddo doc mare kucíc goijjum. Toi ibare mane leikké de óile, toi ibare leikké de óile, Timo, beci famous kebiyasarar bútore Timo hoóde sara sare, mane giya kebiyasara iba, onora beci gorí kéyal raikko, Timor kobita ókkol onora mane fori saile lela gorí fariba. Toi onorare eddur mare céc. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora ar mane forare dóri bála laiggé dóri share goriba, ar mane ki, mane page ore bála gori like gori rakiba, aró samne to video ókkol tulibar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.